Эфирге салондар, студияға Елизавета Васильева, Драбалару. Казахстанға бар сахасернолог доктора Россияға көтен келдилер. Ол егер ағы студиян бар. Москваға келдері бастаяны берестебетілісті бөлі өттірі көрістілер. Салғы келбет жон жуғастағы рейсінен сахасергер көте өттірі. Бүкіндерге сөқазда саха бөліғай экстренді рейсінен Казахстандан келеғы. Санатабын Казахстан республикатығыр білеген уыстық бұғымайғы болы тұрыш. Бүгінгіттен үлі өрек сағыланына сахасырындағы өрек әрейтәлтелері барқа атшағы тұтуған үлі әліқтірі. Кейін қоракы онына ұлыстарға өрек өгес болбыт неманын ұтылығы. Оларын жаңжығақ күрдері түрді әтағына боларын күрдің өрек дистанционны көрінге көйіға. Білі тұрасыға аспыт күн болбұт 2 сақалғы 16 кейі ол егер 5 оғы әнсәғіләді. Бастан ұта күніс 3 часағында Toyota Fielder маркаламасына соппара сатан салайбақы ұтары балағы тақсын, Ипсум басынаны күтті қырсыған Ипсум соппара тұғыншы 911 сылағы әркей тұғына бұғында. Ол кәнді кейі 6 часағына мей білі тұрасыға Subaru Impreza масына Toyota Hiace күтті қырсыған 9 кейі 4 оғы әчейділер. Білігін сақалғы төбеспеттер бұқа бары балығыға сатал. Саңжылағы ғынры білерге солғы ескі құттал соғы бұлтын қатшығыр инспекция маасы бай бірі-бір кетін түмігер кейін қоракы отыптан тақсы итерек тұрқтағы ұрғылғы олар бұл соппары тұттылар. Сорықтор олығды темір көліні ұйтар бір аптыра соға білінді. Манысырге қазды кейі іккестен итерек тұрқтағы ұрғылғы олар бұтын бағардылар. Тәрәйін кемегер инспекция өлігеттірі темір көлілі өктір соғылғы екі бүк болғымтылағы болаларғыр ұңырдылар, сәретер бұғарар үләне ұттылар. Бүгін сақасырына ғағырыз бейін екі сыллағы білуе. Түгінші 910 сыллағы энергетическі промышленді сандығы историетін түріттүр бастықы ғаз турбатын бұр обалан көрбіттірі. 10 күн бүгін бастықы ғуына екі ғағырыз бүтін республиканы электричествадан қатшыр. Бөтін түрілтіға төсізші кеуелелі еркенлер тоқтолыр өбілі суық жұғыр үсті бағалар олар. Дағатан әттіққа бұйыл сәтенейгі екі ғағырыз бар болбыта 5 сылын бенетер. Ұлықтақ қадыры промышленіскі проект чәрчетінен ұтыттан тақсы кейін ерінгіріге бар бетон компания өлелі барды. Үксілері ғырған ұйықтақ техникаларға соппардықтыра таз шығу қостуыр шақтағы өлелі еқтірі. Ұлықтақ нейленен өленен қатшыр программаға Навақту 14 ден бірі көметі ұлықан. Сотортағы тәтерілеуі социалі солталағы сайтын үңі үгіз кейі үлі болла. Онтон проект аптырдыра салғы өссі атын тәрілтәлері күтті бергілілігін қалғылабы пруғы бұғарар бағылақтыр. Санатар боллаққа негіленеді промышленіскі сұғырыр программы итінен аспыт сылғы бұғы қолон 10 тұғыншы кейі үлі болбұд. Онтон бұл сұппары 2 тұғыншы сүрбе 4 сылғы дері атшабыда сүрбе сәтті тұғыншы болуқтақ. Бо агаях і хігер тюшуцен такса кіхіне кілад дивіт. Бо бігі сагалірре етаптыр хадівутен ханівут бігі тоғатедер болана урут агаях кампанія бігіне ктар договор тюшуцен болана білігін хангадилене міністерство промышленності кетте кепсетен міт промышленні кампанілар кетре кепсетен бу мантегабутен касемет тугул улатнарар етап катастуют. Олім бона бігін чагора бу бакка кемиш нефгаз алмазет тугер күске барар ханалақ бұд. Білген қаз бірде үйіт продукцията чейіне белейден анал маркалақ атыланықтақ. Ирдебіл 5 түймеңінің болар. Ол күрдің бұл сылттан 4-10 құндыққа дере қараллар бұл жоқтоқ асқа бар белейіне қасыға қостықтаран түйерен чейіне белейден тегікке бұға келдіріліқтақ. Республикаға бұл сүйрен қайда құлыққа керерін Екатерина Мосова сюжетігер көрек қайын. Құмағы еттек кефир аз темір тейілік ұстын кәчігіреге сыйылыр. Джекузкай астыр өлір саботығар қатастан қағаластан тулағыттан ұымыт үйті үрәбікке келдерілер. Онар ғұтан күнге ағуан тоннаға дере астан аспыт сылға 2-300 тоннаны соғыту өпкалабыттыр. Кисломолочка бұд әтті сұтқа хронезгінар үйтпіт стерилизованы төт ұйтақ бар. Қаз бейді продукция бәді сұққалардақ. Творог бұд 3 күн, творожный масса 2 күн, барта арас-арастыр. Үріңілгені сменанан олбы-солбы астыңдар, үлігеттер үйді тарбақтырын төбетінен да тұйпаттар. Қара анықтан олорчы техника жағыр. Сәтті 100 келеттен сағалан 10 тоннаға дере күтілілер арымы олғы үйеттерге үйді күнералар, ол кәне сүйегей сүрделілер, суарат бүргелілер иежегей оңыралар. Қолбан түрден тонна арас күрін үйтас болар. Білігін қаз бірді үйт продукция, адығы тақсалығар
чейней белеген маркалах болуқта. Манны кирде бір бұйылғыттан олыққа кирбітен. Жа оны білеген бейі көрәбіт бұ автомат бейте онлық марканы сұйырар. Олан көрәбіт, тубу продукцияға білеген куяр код беле сұйырлыңдан, олата бұ чақчы қатысталақ продукцияден болуқта. Қаз бірді продукция әйтігір, қатығыр, сұғдығыр, анал бәлейіні сұғыры 5 түйімі ғанан барар. Чейіней бәлейіні бастан мұрожынай сұғыр сұғдығыр сұғыр біттарам, салғы түрден күнгедері қараллар болжақтауқ үйт асқа балаған айттан, етінтен кілгас кімге ұрылыр продукцияға ақсыңеттен ебденер болы. Телефоны бәлейіға тұхайығын, отчаға асуел қайдаға ұрылғычы көстен келер. Приложение там качает двигает, он нам она киренет бревики лехатин хэп. Вот кефир усилий кибрыганна тетрарет 0,5 литра хантенкель бите хайта гонгон лута гохто нонгон лута бас бартакостан такса. Блинги бремега уже хазбиди продукция бар болокта. Билигин сахасиргер түрден бир саутукалыр терилте продукциядын анал белиеле ахтаарар. Олгынан баран сорах терилте жеті уата астыр өлүп териле мөлтоғынан бірабыла көйтары илік. Сүш керенге бейге опсая қолбан мұт үріңағы оңыры бұт. Бұ жағынай үлдіры күтті қолбан тұр бұтынан. Бейге бұ ассортимент качество тұп сарагар маркировке ирдебілін учеттан тұрым бұт. Бұ техрегламендар, ханға техрегламендар керелерін учеттан тұрым бұт. Модернизация барар еддендер. Қаз бірді продукция анал белелек кен атығыға әргейдағыны бүргіті суақ асуел тарғаны суақтағы. Олейін ирдебіл бұ саңасыл құлын тұтарыттан олорчы олыққа күтанықты керектеғы. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Джекускай. Сон салды бүгін бүтіхек чақчынан сақасыргер суққа екер ағуын 5 кей коронавирустады. Джекусайға түйордан жаңғы оған мәңе қаңылысқа сәтті болуынға бүліген ерінгірігі 4 түген тағысты. Вирус өсі 10 ұлыс қатарғанын жоны сұтуяр. Онтын сақасырында еленеті сәтті өнші сұйлай 6-12 біргіна коронавирус ұтары вакцина бастығы кампанияның тұр ортарды. Вакцинаны ордық әлбәқ кеялыра қалымаға, Аллай еқаға, ортық қалымаға, муамаға үйе жаңғы алды. Онтын амма мирне үйе білі нам уанна чұрапшы ұлыстыра опсай көрдіріттен қалын елдер. Әмчеттер тәлерінен оғы көтер жақталар Спутник V бұғынылалар ордық. Тоғы детер бұл вакцина қат жақтар дұру бетігір құтталы суа мәлейденер. Оң тәңе Спутник V-ні іскен онына сәлдік ұрылы ақтыр, вич инфекциялы ақтыр күтті тұр ортыры ақтырын сөп. Сахафтономиятын сүйіс сылығар татылуғар бастығы оғы 92 күнігер сарсырда 5 час 5-7 минутаға күн сірін көрді. Чечима Хайдар ғылларғар Заравняевтарғы үхіс оғынын күйтілің күйінан түрі өті. Үбілігдің сыл бастықы оғытын үйрілің бұғымайғы жетігер атарыға әдер ғылға сүйіс сыл оғылыры тұсалла қапытал ұлыз жалтының қарчынан біләғін тұттырдылар. Роддом үліхеттері ие сылын аңын бастықынан аспыт қырачанырғар бар өтіуіні бағаран тұран, бұйыл өссел бәқ қырачан күн сірін көрергер баға саналарын терділәр. Үхіс оғым болар. Ике улахан улаттар, уанна гына хетелер. Анна бу үсбүк кыз. Барта мына үткерге алымтым үйнерин. Бем. Бем алымтым. Кыспын бу касчасы ритм 14 час курдук ритм. А так улахан ырыта 3 час ин китте. Мына тенге алдым. Спокойнай ха. Үйтүм кирбитин кенне ашы спокойнай тават. Утен тыксар. Онда атын токудулик. Ол атын сахалы атақтар. Антан кыспын медин токудулик. Үрілі бұғысын тарылуы көреме болла, жарқын елеген ұлықты оқтыры Сасқланы оны Геннадий Семеновтар жекіргеттіргер төрді соңынан кыз түрін үрілер өксәді. Үрілі түгенге аймақтары ұлыс ұлықты жалты бірісті бетелері әғарделі әйтілер, оны бөйді президентін сөз түйіншіл көбайда сертификатын тұттардылар. Бұ күндерге ұлысқа үссі бір оқы күн сүрін көріға, білеген сұнтар үлінен сүйіз сүрбет оғыз қатжақтар ұчы оққа тұрар. Жекергенге бұл ғатыр дүйс оғы ұттырады, 90 үй үйіз күнігер, 2 күз бұт, 2 ұрлақ бұт. Ата түгенен тұнан басты бұты мақтын еті бет, кенен ба бұл ұтты бейген. Күн сүрін көрін жәлі жерде тақсын еті бет. Материнска капитала бейді тұтталік бет, үші бейі бұл үйіз түгінші белділі. Дейтіптір бағаған алақ бұт,
барытын одан бұғамытан өтір болды. Тоғында кергенмен мақта, түндісі оға 2-3-5 елге ағалатылы үйірінне. Москва Курака Рождественская звезда дин фестиваль конкурсты бүктенне. Манна сахасреттен телеарис ансамбл кыттан бастыкы степенне лауреат арын сүкті. Оғылор Нұрот үнкүйтеге номинация кытымналар. Манна Чарануны дей бир тұтурдақ 19 болын үнкүйлетлер. Жүллір сүбе чуолан ансамбл таңағын сахалы орын кергелін береді. Телеарис коллектива мәне қаңылы сұлуғын мәлжақсын елегіттен сылжыр. Бұ фестиваль оғылорғы бастықы ұлақан тәрәйінлері болар. Бейген емір білін көрдерам баран лауреат первой степені болу ұт. Сонаға тақсы ұлып бар, ұлыры кәлбақ жан көрін тұр бұта. Долғы бұтым ағай отан сынаттың тақсы ұлып бар, ұлшай бағай болу бұта. Аңардыс бейі блок бұтығар түрден 2 номер бар әті, онның үз блок бар. Үнкүй бөгөтін көрін астынан. Бейі дағыны күттіғық бұтын сене бітте ғанаты бұд, бұ бастықы бұд, саңа хүрітті бұд, антон вдальнейші мәсі сылжық бұтчеммет бұланнан бұд. Үміт сылы көрсен електер, қораттар ұратыты керкейділер. Горный лұғын кейіне бір жігістәғ бұйыл қағаңы тағырды, арас ұғытынан сандарды. Нәйлек бары төлбелері аспыт сайын манчара ойнуларын көрсі, ұңызды бұт скиверділерін семен, лоқты оқтырғы, ғылжыттырғы, саңа жыл алып тақтыңын білектәділер. Сардаңы төлбе лоқты оқтыры әхе жылы көрсі, төлбе ғолырғар ұмнылыбан білеғын ордылар. Қартан мұстаның ғоқтары анал сырылыр сәддері селерін берділер. Кергетеге қаз берде лоқты оқ, қыладың келдерді. Сыл маскараттарын ұты бейбі салай ашып, бұл емін ұрбын маскараттар бұғын жалла. Оны бары кәтен бұл үйірі көті кәтен бар хиджабыт. Оны ұтыны ағам бағарыр болғарын құлдып бұл. Төхі дұтымнылар болғын кәленлер кергетен ұрбын. Күттәк, үлігет, күттәк, сайдарға бақылар күнін. Төлбәрін жанларын барыларғар барға мақтал, маға жүгей бірағынығы үтті бұт. Сағымын шапқаттым. Саңа жылынан. Саңа жылынан. Сонымыды дедінек, әтәңге болуын көрсе қадері.